Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Министрсен кабинечӗ ҫакӑн пирки калакан саккуна улшӑну кӗртме сӗнет. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗсем ӳснӗрен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе хакланать, кӗркунне вара чакать. Ку ҫултан-ҫул пулса пыракан йӗрке. Пӗр эрне каялла Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма килӗшмерӗ. Ҫакна вӑл ахаль те чухӑн пурӑнакан ҫынсене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессипе сӑлтавларӗ. Ҫавна май паянхи ларура саккунӑн ҫӗнӗ улшӑнӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Ҫак улшӑну чи малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Вӗсем иртнӗ кварталти пекех мӗн пур пособисене илсе тӑма пултарӗҫ малалла та. Паян пирӗн 107 пин ҫын тӗрлӗ пособисем илсе тӑраҫҫӗ. Ҫак хисеп малалла та сыхланса юлӗ. Уйӑхсерен ачана паракан пособие, шкулта вӗренекен, 18 ҫултан аслӑрах тӑлӑх ачасене паракан пособие, виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан паракан пособие, ача кӗтекен е кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсене е икӗ-виҫӗ ҫулти ачасене апатланма паракан компенсацие, республикӑри амӑшӗн капиталне, коммуналлӑ тӳлевшӗн илекен компенсацие шӑпах пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен шутласа параҫҫӗ. Пособи илекенсен йышӗ иртнӗ кварталтипе танах юлнӑран ҫак тӗллевпе бюджетран хушма укҫа уйӑрма тивмӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫак ыйтӑва ҫеҫ пӑхса тухрӗҫ. Часах нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ӑна Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче тишкерӗҫ. 28-мӗшӗнче вара уншӑн депутатсем сасӑлӗҫ. Вӗсем хирӗҫлемесен саккун вӑя кӗрӗ.